before him with thanksgiving. Ketuabe suiyibe gene pe suage wang ze anui suiyibe leutew ze bam zu ke lei kacheube, herasam ka'nchibe pengêudibe seuge lume peireige pei Hera ne hingnam gai lau. Chunage leaderpeu pe sua ba lai mak sage haimena kelei tew ze i ne kelum mai ra rim mai ke. Anui gu ta ze tachu ra tew da. Raitube ge anui Rapeu du tuakeu da. Pelam zane anui gu 2020 gu Christmas ze, i ne ze haimena dage teneu karebe ga ze ngua chang gai beibe ziegene di ze tuâ de lei be rang ai da. Zaine pa kenabe ge, namai aipau programme chu roi mak ze ta di leu su du, pampaupeu dau lak tibe ziegene rang ai tei lau ze rang gai ze bamme program committee du lei ze tuâ. Ma ne nra tew neu ze, nalak gulak ze, midung ga ze, kahereu du cheu ze la lei. Ane zu nai ram, kiangna lung ga, mi du kahereu lei ga, midung ga lei tew mak, suisia lei tew mak i ze, mai nai ram name, kekie kecham, pui hena, haimena, wang lu ze Christmas tew zun ze tew, New Year tew zun ze tew ra hangge, ngau lu ze, anui misui sang de lei, Hera zu tuakeu de bam ke lei, zu ze rang da. Hallelujah! Sai u lei, aine anui praise the Lord, praise the Lord, cheu ze, rochum sai u lei. Misuibe ziegene, raitube tew ze hallelujah sa tew de. Anui ba kesang neime, ba kesang a da, ba kesang daulakme, pi kesang a da, pi kesang daulakme, guang ria ne ngai kelui a da. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! I ne kiagarebe samam zene Isaiah chapter 8, 10. Wangdui ze heki zun le lau, kane chize peranggabe chang gai du lei. Samsa le lau, kane chize sap ra mak lei. Hera â anui dage la daseu. Tewchi mak leu su du, ze sap kai de lei. Ziegene raitube ge, deiprei lunghangbe ge, miduang gabe ne pui ze, pe bam sangne ge kahereube ne pui ze lamui da, leu su du, a kilungkangme, a pui a peume, a kiname, zene a kiduime, nteumename, mina hangkereume, siame sia lamui, ime i lamui, acheu ze tat che bam luage, Hera ne nggiabi ze naikum, tingkum 2020, naikum i ne ze lung ziegene, haimena dage misuibe rasam nai de lei. Zaine rasam naikum gu Christmas ge, hareikeu ne rasam sa se lei, cheu luage, chi mak ka pe kau chebi lei du rasam sa nti, pi chi bi mei. Kechî ma mak ka le le, na bi mei, peichame hei ge. Chena sam, lik ta ga bam lei. Chiziegene, sa nti la le zene du. Hemna ne lu lai ge, sa nti la le zene du. Kebui bang ge luai kelei kacheu ze. Anai ramme Christmas tew ra hangge hegui ze, hei, mename ne, hegui ze bam kau da. Christmas tingkum lungwang ze, tingkum keu kereu kena, zaine, pa tingnai mipui, haichum si ge lungwangbe ge, anui ze, kaheguibe ne pui ze, Christmas rasam, zaine kedeiperei lung rabe sie ge, mâ ki ketei ra hangge, hei, mena ne gui la leu gu lei. Kane, anai ram gu speaker choose tewbe ze, corona du hing ze pa wangpeu du choose tew bi ta lei. Chi mak ka, i Delhi gene wang kau da, acheu ze corona du hing ze pa wangbe kau lei. Ziegene mâ ki rang lak gu de lei. heimena lung wangchangbe sam i sa chi la gu de lei. Leuse du heimena ne ’ngking ai da. Zaine kedeiperei lunghang ze tingkum aizeu ga ze lunghangbe ge, aigum ze suibe Christmas ngau lube ze ’ndai zeu ge mesui lau. ’Ndanai ge, rasam tat tibe Sunday ge sapui ne lei ze, lung wangchang ze heimena dage tekam mai de lei. Mai ka i ne rasam sa wang rabe ze, topic ge rawai dibe, Jisu Emmanuel Rapeu lei kacheube gene i rang wang de lei. Matai 1 gu 21, 23 riage kia de. 21 gene 23. Advance bi leu mi chi mak ka, rasam mak leuse du, wangsing gu da ze, acheu ze, ’ngkeu rabe rasam, Emmanuel kacheube Rapeu dage, ’ngkeu rabe rasam heimena dage i ne kia pa kai da. Zai pa ’mpeumi hangkat ’ngkeu gu, zai pe ji du Isua ze nang ’ntak kai ra lei. Pa ne pe gu ziemmename je penui kahemuibe gene tew'nring gai ’ndaseu. Tingwang ne kemeume mui gene acheu ze rangbe ze tewpui gai, tewpui ra wangchang de lei. Zane Hebrewme kuâ de lei. Hebrewme kuâ gene Emmanuel acheu ze, Emmanuel ze Hebrewme kuâ gene ku de lei. Zaine, aipau Emmanuel kacheube ze, kedeiperei ge lang aibe ze, zaine, chaume dage pa ze tâtew rabe kau mei kacheube ze, Emmanuel kacheube peu zene, Israelme kidui, Israelme ki ramme, David chaname dage pa ne tâtew rabe peu de lei. Namai kalungkeu rabe peu Emmanuel kacheube ze, Davidme kiria, Davidbe kiduime dage pa ne wang ze tâtew rabe kau de lei. Anui namai kachat kane ke, anui ze Davidbe kiria de mei, Davidbe kiria ze ’ndaigum kau mei kacheube ze ’nning dai ke. Aize ’nda, rasam bam ge rau gai dibe, acheu ze ’nda gene rau gai dibe, Messia lungwang gu lei, Messia lungwang gu lei ze rang dibe ze, namai ka Emmanuel wang ra chang de lei. Zene wang gu de lei, anui hang ziegene, kedeiperei ge, anui hang ziegene, anui kelei puai ra hangge pa ze wang rabe kau de lei. Namai wang rabe peu ze, anui Bible ge pie lu ze, kaune kuak ge pa zei la lei, pe paî du bam chui lak la lei, ze nang mâ poine hangge nang chat kai ze bam mei. Nang namai ka Christmas hang ziegene, nang lung tewchi lu ze, Hera zu hedau ra bang ge tew lu mak ze, kedeiperei physical gu interest gene, hezau bung lang lu ze nang Christmas tew ze la mei. Pau gu lungtak ze anui sau ke lei. Namai kaune kuak ge, zei ze, mâ lui lak ze, tuâpat kanibe kau ziemmena gum ze tuâ ze bamme peu ze, nang chu ’nri rabe peu de lei, achu ri rabe peu de lei. Dadiga, aize ’nda scripture, rasam bam ge rau dibe, Old Testament ting ge, Messia lungwang gu lei, pe peu ze, namai ka lungwang rabe kau de lei. Lei ze pa ne, anui hangge samibe sazun ze sai u ziegene, haimena ’ngking ai lu leine ze lungwang chang lau leibe num da. Chipau luigum ze anui chuna ba pa dai ra hangge leu yibe tew sam dai ra. Anui Rapeu je lungkeu gai la da. Leu karchibe ge number 60.